Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. «Мынам Удмуртие» радио вуэм удмурт кылын диктантъёс 95 процентэз эскеремын ни. Ижкарысь Татьяна Читкарёва адӟем карымоос пӧлын, со 97 балл люказ. «Операция Ы». Сыӵе тунсыко вожвылъяськон ялӥзы «Ӟечбур» газетын ужасьёс арлэн кутсконаз. 200 пала вуэм ужъёсъя йылпумъянъёс лэсьтэмын. Берло аръёсы сад-бакча возисьёс паймыто лымшор пал емышъёсты будэтэменызы. Дэбес ёросысь Сюрногуртысь Куклинъёслэн бакчаязы кузёяське виноград. Удмуртиысь ФСБ МВД-ен, Росгвардиен ӵош секыт йыружъёс лэсьтӥсь группировкалэсь азьветлӥсьёссэ ӝегатӥз. Оперативно-розыскной ужъёс шараяны юрттӥзы. Йыртэмасьёс огкылысь кариськыса, Ижкарысь ужбергатӥсьлэсь коньдонзэ кужмысь таланы выризы. Учыръя уголовной уж ӝутэмын. Воргоронъёсты 7-ысен 15 арозь пытсэт сьӧры келяны быгатозы. Та дыре эрикрадэз утисьёс группировкалэсь мукет йыртэман ужъёссэ утчало. Интернет пыр терроризмен герӟаськемын ӧтемез, тодмозэ Сириын кузёяськись террористъёс борды итӥськыны косэмез понна 10 ар пытсэт сьӧры келямын Ижкарын улӥсь. Озьы ик со ачиз но Ближний Востокысь террорист огазеяськонъёс понна ожмаськыны мыныны турттэ вылэм. Сое полициын ужасьёс ӝегатӥзы. Тодмо луиз, воргорон Россилэн но Таджикистанлэн кунмуртэз. Та выллем ужъёсыз понна вордскем шаераз со вылэ уголовной уж ӝутэмын ни вылэм. Элькунын кыкетӥез перинатальный центр кылдытэмын луыны быгатоз. Со сярысь вераськон мынӥз Удмурт парламентлэн президиумезлэн кенешоназ. Тазалыкез утёнъя министрлэн воштӥсез Людмила Гузнищева верамъя, шоркарын та вакытэ ужась ныны ваён юртъёс вужесь ни. Малпан вань соос интые туала куронъёслы тупась центр ӝутыны. Перинатальный центръёс лэсьтонъя нырысетӥ федерал программае элькунмы ӧз пыры. Азьланьын кыкетӥез сыӵе программа кылдытэмын луоз. Улосысь тазалыкез утёнъя министерствоысь ӧнерчиос отчы шедён бордын ужало. Соослэн чакламзыя, Ижкарын ужась роддомъёс туала куронъёслы уг тупало ни. Одӥгез чылкак кылем дауре 30-тӥ аръёслэн пумазы ӝутэмын. Соосты воштыны быгатоз выль перинатальный центр. Ведь перинатальный центр куке татын Ижкарын кылдӥз, смертность сразу уменьшиться кариськиз. Али 4,6 гинэ, а вал 8,4. Вот кык полэслы смертность практически синэмиз. Соин ик, наверное, кулэлыкез вань, соос специалистъёс большегес тодо и, конечно, куке условие ке пинал вайыны умой, выль интыын ваё, шуом, и настроениез но, наверное, мукет луоз анаезлэн но, пиналэзлэн но. Пичи Пурга ёросысь Уро муниципал поселениын урамъёсты югдытонъя проектъёс дасяло. Уж быдэстэмын луиз ке, куинь гуртъёсысь улӥсьёслэн ульчаоссы югдытӥськозы. Ульчаослы тыл сётонэз возьмало Карашур но Алганча-Игра гуртъёсын улӥсьёс. Чакланъёсъя, татысь ульчаос сӥзьылысен югдытӥськыны кутскозы. Озьы ик урамъёсын тылъёс ӝуатӥськыны кулэ Пытсам гуртын. Ужъёсты ватсаса висъяськись коньдон чотын быдэстыны чаклало. Бюджетын милям трос кошке, 300 сюрслэсь ятыр кошке уличное освещениелы, то, что кӧня вань лэсьтэмын ни, раз территориямы бадӟым. Со возьыны, ведь? Со возьыны, содержать тыны, уличный ужало шуыса. 18 населённый пункт бере, трос кошке. Матысь нуналъёсы Москваысь эпидемиологъёс вуозы Сьӧлтае, эскерозы Сибирь язвалэсь бырем пудоез ватэм интыосты. Али Сьӧлтаын Сибирь язваен пудо шайгуос 700-лэсь ятыр юртъёс котырын интыяськемын. Котькудӥзлэн одӥг иськем котыраз пуктӥськыны уг яра. Солэсь радиуссэ 50 метрозь кулэстон понна сьӧлтаослы элькун коньдэтысь юрттэт вуиз. Ужъёс борды куартолэзе басьтӥськыны но ар пумозь соосты йылпумъяны чаклало. Сьӧлта ёрос администрацилэн тӧроезлэн воштӥсез Сергей Субботин верамъя, ужъёс кулэезъя быдэстэмын луизы ке, черкогуртлэн «Комфортная городская среда» федерал проектэ пыриськыны луонлыкез вань. Удмуртиын 1-тӥ куартолэзёзь кылем-мылемъёсын ужась улос операторез быръёзы. Конкурсэ куриськонъёсты кутон йылпумъяське. Соосты матысь нуналъёсы эскерозы, собере конкурс ортчоз. Улос оператор ужзэ мытоз вуоно арын. Кун Кенешысь агропромогетъя ялан ужась комиссилэн тӧроез Владимир Варламов верамъя, туннэ нуналлы шаерамы жуг-жагез утялтонэн но интыянэн ужпумъёс вань. Сарапулысь но Воткинскысь свалкаослэн ужан дырзы 2019-тӥ арлэн кутсконаз йылпумъяське. Глазовын со ворсамын ни. Али полигонъёс ужало Уваын, Якшур-Бӧдьялан, Можгаын но Дэри ёросын. Муниципал кылдытэтъёсысь ӧнерчиосты соосын тодматсконэз радъяно, пусйиз Владимир Варламов. Удмуртиысь гурт предприятиосын тракторъёслэн лыдзы берло вить ар куспын 15 процентлэсь синӥз. Сыӵе лыдпусэз шараяз Удмуртстат. Туннэ нуналлы шаерамы ужась 5100 трактор пусъемын. Ӧжыт луэмын гырон-кизён агрегатъёслэн лыдзы но. Гурт техникаен парктэз кулэстон шӧдӥське ужась техникалэн кужымыз вылын но. 2013-тӥ арын одӥг тракторлы 160 гектар музъем усе вал. 2017-тӥ арын 15 гектарлы ятыргес ни. Сюмси, Алнаш, Вавож ёросъёсын тужгес пичи нагрузка, нош Камбарка но Вотка ёросъёсын тужгес бадӟым. Гурт техникаен паркъёсы берло ӝыт шӧдскымон выльдӥськизы Вавож, Шаркан но Яр ёросъёсын. Ижкарысь техникая Михаил Калашников нимо кун университет дуннеысь 500 устоосыз вузъёс пӧлы пыриз. Россиысь отчы 19 гинэ вылӥ дышетсконниос шедизы. ИжГТУ-ен ӵош пусъемын Москваысь кун университет, Москваысь калык кусыпъёсъя кун институт, Казаньысь но Сибирьысь федерал университетъёс. Дуннеысь 500 устоосыз вузъёс пӧлы Удмурт Элькунысь техникая кун университет гинэ шедиз. Вузъёслэн рейтингзы тодосчиослэн калык куспо кенешазы кылдытэмын. Отчы дуннеысь 40-лэсь трос валтӥсь университетъёсысь профессоръёс пыро. Кенешлэн вань ёзчиосыз чурыт куронъёс пыр пото. Лыдэ басьтӥсько тодос удысын азинсконъёссы, квалификацизы, тодос дуннеын данзы. 2013-тӥ арын кенеше ИжГТУ-ысь вить тодосчиос пыризы. «Мынам Удмуртие» радиое вуэм удмурт кылын диктантъёс 95 процентэз эскеремын ни. Тужгес усто гожъясьёслэн нимъёссы тодмо луозы радиоын эфираз оштолэзь пумын. Ми тодыны тыршим, кыӵе огъя мылкыд кельтӥз акци гожъясьёс но сое эскерисьёс понна. Татын шуыса верады. Зэм, тани сылай, отын дефис кулэ вал, мон малы ке но отчы чик малпаськытэк пуктӥ дефис. Азьло правилоосъя. Ижкарысь Татьяна Читкарёва диктант гожтэмъёс пӧлын адӟем карымон, со 97 балл люказ. Удмурт диктантэз азьвыл аръёсы но гожъялляз, но эскерыны ноку сётъямез ӧй вал. Али арлыдызъя шутэтске ни, быдэс улонзэ издательствоен тыршиз, ужаз удмурт текстъёс бордын. Соин шонер гожъяськыны быгатэмзэ эскерон солы кык поллы тунсыко. Текст туж тунсыко вал. Малы ке шуоно, таӵе ик син азе пуксе, кызьы асьмелэн батыр пиосмы ваче вераськыса пуко, кыӵе ке но малпанъёсы вуо. И текстэз гожтэм бере но та йырысь озьы гинэ уг поты, малы ке шуоно, Гердэз лыдӟемъя лыдӟем потэ, со сярысь котькуд гожтэмысь мар ке но выльзэ тодоно, озьы ик татын но. Диктантэз эскерисьёслэн кысык вакытсы кутскиз нырысетӥ гожтэтъёс вуэм бере ик. Ужъёсты 9-тӥ оштолэзёзь кутӥзы. Но почтальонъёс ялан соосты ваё на. Орфографиен янгышъёс сокем трос ӧвӧл. Валантэмъёс пунктуациен герӟаськемын. Озьы ик шугъяськонъёс вань собственной нимъёсты гожтонэн. Кар нимъёс, адями нимъёс, кудъёсызлэсь, кудъёсыз сярысь егитъёс шӧдске уг тодо, Колчакез тросэз пичи букваысен гожто, собере букинистъёс кылэз тоже пуштроссэ уг валало, кин бадӟым букваысен гожтэ, кин янгышен но гожтэ. Та дырлы 95 процентэз диктантъёс эскеремын ни. Шумпотымон, соос пӧлын вань 100 балл люкамъёс но. Нырысь ик кутскимы электрон почта пыр вуэм гожтэтъёсыз эскерыны, соос люкаськизы дыр ог 150 пала, лыдъямын, чотамын ӧвӧл на. Почта пыр вуэмъёсыз зэмзэ но тросгес, но ваньмыз лыдъямын, чотамын луоз апрельлэн пумаз. Оштолэзьлэн пумаз ик «Мынам Удмуртие» радиоын бадӟым удмурт диктантлы йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы. Соку 100 балл люкамъёслэсь нимъёссэс шараялозы. Нош йӧскалык политикая министерствоын 1-тӥ инвожоысен диктантлы сертификатъёс сётъяны кутскозы. Татьяна Трофимова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пӧраськыны, киуж лэсьтыны, эктыны, кырӟаны — одӥг кылын операция «Ы». Сыӵе тунсыко вожвылъяськон ялӥзы «Ӟечбур» газетын ужасьёс арлэн кутсконаз. Куинь толэзь куспын редакцие ог 200 киужъёс вуизы, тросэз мукет номинациосы но пыриськизы. Та нуналъёсы чеберлыко киужъёсъя йӧскалык центразы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Воткакарысь Ева Стрелкова туж сюлмаське картонлэсь лэсьтэм мунёез понна. «Усто киуж» номинацие со нырысьсэ пыриське. Нош кырӟаны дышемын ни, соин ик «Усто художественной номер» номинациын вормисе но потыны малпаське. Мыным кельшиз ваньмыз. Ваньмыз чебер лэсьтэмын. Ваньмыз чебер лэсьтэмын. Самый зол кельшиз сяська. Бисерысь-а? Да. Мар гинэ уг быгато лэсьтыны туала пиналъёс: ыльнянен суредъёс, пеноплекслэсь сяськаос, бисерысь пунэмъёс. Кыӵе гинэ материалэз ужазы уг куто. Дунъясьёс, чеберлыко киужъёсъя йӧскалык центрысь ӧнерчиос, котькуд ужлэсь лэсьтон дырзэ, аспӧртэмлыко малпанзэ, чеберлыксэ лыдэ басьтӥзы. Чебер ужзы пӧрме ке, соослэн пыриськемзы потэ. возьматэмзы потэ ужзэс. Озьы ик газетэз лыдӟисьёс пӧлын тросэз мылкыд каризы ас быгатонлыкъёссэс сцена вылын возьматыны. Кырӟазы, эктӥзы, пичияк сценкаос но возьматӥзы. Туннэ дорозь туннэ тросэз лыктыны быгатӥллямтэ, малы ке шуоно, дышетӥсьёс, директоръёс, кинлэн контрольной ужъёссы пуктэмын, кинлэн урокъёсысьтызы лэзиллямтэ, но кӧня лыктӥзы, ми солы но шумпотӥськом. Пӧраськыны, киужъёс лэсьтыны, кырӟаны-эктыны быгатонлыкъёссы котькуд нылпилэн пусъемын вал дуно кагазэн но синпель кузьымен. Али школаосын туж куро портфолио, и тӥни та, именно вот та каронъёс, сертификатъёс, дипломъёс соос понна туж ценной бумага. Чеберлыко киужъёсъя центрысь ӧнерчиос люкаськем пиналъёслы юртазы экскурсия ортчытӥзы. Тодматӥзы асьсэ ужъёсынызы. Гуртысь лыктэм пиналъёслы со туж тунсыко вал. Озьы «Ӟечбур» газет луонлык сётӥз усточиосын но тодматскыны. Тыршиськомы редакциын ортчытытэк сюлэмъёсазы кӧня ке но тылгизьы пазьгон вылысь, мед шумпотозы пиналъёс, тодазы мед ваёзы та ужрадэз шуыса. «Ӟечбур» газетысь «Операция Ы» вожвылъяськонлэн йылпумъянэз эшшо одӥг «Операция Ы» нимлы пӧрмиз кадь. Уго пиналъёс татын ог-огенызы тодматскизы, эшъяськизы, шулдыръяськизы. Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь кун зоопарклы туэ 10 ар тырмоз. Котырес лыдпуслы пӧртэм ужрадъёс дасямын. Одӥгез соос пӧлысь — кырын улӥсь пӧйшуръёслы анестезия лэсьтонлы сӥзем наукая конференция. Ижкаре вуизы Калининградысь, Казаньысь, Москваысь зоопаркын ужась 25 ӧнерчиос. Озьы ик лыктӥзы кунгож сьӧрысь тодмо пудо першалъёс. Конференция улсын Алиша верблюдлэсь тазалыксэ эскеризы. Со понна изьытӥсь укол пуктӥзы, пӧйшур кужымзэ ыштэм бере солэсь температуразэ мертазы но вирзэ эскеризы. Кылем арысен Дуэ чутыса ветлӥз, пыдзэ вӧсь кариз. Соин ик ӧнерчиос пыдесъёсаз рентген лэсьтӥзы. Дуэлэн секталаез 900 килограмм пала луоз. Таӵе ужъёсты асьме першалъёс гинэ ӧй быдэсалзы ортчытыны. Конференцие вуэмъёс юрттӥзы. Озьы ик ӧнерчиос тазалыксэс эскеризы мукет пӧйшуръёслэсь но: гондырлэсь, туръёслэсь, кыйлэсь. Ужрадын басьтэм тодон-валанъёс мукет каръёсысь зоопаркын но пӧйшуръёсты эмъяны быгатозы, пусъё ӧнерчиос. Удмуртиез вож помидорлэн шаерез шуыса веран зэм ӧвӧл ни. Берло аръёсы сад-бакча возисьёс паймыто лымшор пал емышъёсты будэтэменызы. Персик, киви, инжир, черешня но шундое шаерын мукет вӧлмем емышъёс асьме дорын но кисьмало. Дэбес ёросысь Сюрно гуртысь Куклинъёслэн бакчаязы кузёяське виноград. Та воксё выль сортъёс-а? Та выль, ой, вот прямо этот, мынам душа рад. И ваньмыз укоренились. Тас. Всё, выжаськизы. Юн мускатный сортъёс, та ческытэсь. Мускат, камелот, эльф, румба, бастра, рошфор, чарли. 80 сорт пӧртэм нимо виноград будэто Дэбес ёросысь Сюрно гуртысь Куклинъёс. Та емышез будэтыны Александр кутскиз дасо аръёс талэсь азьло. Лымшор палан будӥсь ческыт сиёнэн тунсыкъяськон кутскиз сад-бакчалы сӥзем журналысь «Сибирьын виноград будэто» шуыса лыдӟемез бере. Мынам со юн адрамон потӥз, как это так, вот виноград. И вот со тырись со мынам улэ сидело, сидело. И кызьы ке случайно мон Дэбес базаре шеди, кыӵе ке кышномурт виноград шуыса. Ой, пый, басьтоно ук тае. Солэсь но басьтӥ, через год но басьтӥ, в общем, со басьтэмъёсы мынам номырлы ик ӧз кельше, всё быризы в итоге-то. Та учыр бӧрсьы виноград мертыны мылкыдыз воргоронлэн ӧз сия, эшшо но пуромиз. Юрттӥз интернет. Татын со тодматскиз виноград будэтӥсьёсын но почта пыр модосъёс басьтӥз. Нина кузпалыз нырысь картэзлэсь тунсыкъяськонзэ ӧз дунъя, нош урожай басьтэмзы бере матысь юрттӥсез луиз. Вераз, сыӵе-сыӵе пе, саженцы выписать кари, виноград пе. Мон ӧй оскы, ма сэрен, ма зэм-а, Даура пый. Коньдон куштэмын, а емышсэ сиём-а, ум-а? А коньдон-то куштэмын, быдтэмын. Ведь пый куинь кузя пиналъёсмы, лучше пый сое пиналъёслы сётоно вал, юрттоно вал. Ну, табере уг ни зульыськы, табере сиисько ни. Быгатэмме бордаз юрттӥсько. Табере Сюрно гуртын Куклинъёслэн бакчаязы мукет будосъёс пӧлын кузёяське виноград. Нош сӥзьыл емышсы тырме асьсэлы ческыт компотъёс лэсьтыны, кынтыны, куасьтыны, чыжы-выжыоссэс но эшъёссэс кунояны. Кин шуиз, асьме палъёсын лымшор емышъёс уг будо шуыса? Светлана Кибардина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь гидрометцентрын матысь шутэтскон нуналъёсы куазь шуныт но кӧс луоз шуыса иворто. Уйёсы температура нольлэсь улӥын возиськоз ке, кӧснуналэ нуназе 5-ысен 9 градусозь ӝутӥськоз. Арнянуналэ 6–11 градус шуныт луоз. Нош уйпал ёросъёсын кӧня ке зорыны но кот лымы усьыны быгатоз. Таин ваньмыз. Шутэтскон нуналъёстэс пайдаё ортчытэ. Ӟеч луэ.